Thansa khe! Thansa khe! Belai belai hambai. Chwng nukha chini bo ha bubagra town phai sok phaikha. Bono chwng puila o phaidi rwmai yapharwi tinini o panda o lamsogwi nahanai chini khabai khubai khe chwng jotono pal khe yapha khorok rwnai. Phaidi hai khe chwng chini o narwai rok teibo tongkho, chwng borokno bo lamsogwi nahar lai sinai chini. Thasing ang saklai paikha chini borom gwnang Sir Robindra chini EM, bono bo chwng tai chwng jotono achuk lai sinai. Tai ang koinai chini hasteni tabukni Minister of State chini borom Sir Brishaketu Debbarma. Tai chini borom gwnang chini Sir Runel Debbarma EM TTAADC. Korsa korsa rwsiri tani. Saipika chini tabuk phaidi. Chini Honorable Minister of State Sir Brishaketu Debbarma no chwng rwmai yapharwi chini o panda lamsogwi nahalainai. Jotono yapha khorbainai. Spokesperson Sikar Jamatia, former minister Bhagat Jamatia. Acha, acha. Ampore chwng chini ex EM, are sorry, chini EM, chini Sir Rabindra Debbarma, bono bo chwng lamsogwi nahalaigranai, rwmai yapharma bai khe. Joto yapha khorbainai. Tai khoroksa chini Honorable EM, TTAADC, chini borom Sir Runel Debbarma, bono bo chwng rwmai yapharma bai khe chwng lamsogwi nahalainai. Tai khoroksa chini Baro Ramchandra Ghatni Honorable MLA chini Sir Ranjit Debbarma, bono bo chwng rwmai yapharma bai khe tinini o panda o lamsogwi nahalainai. Tai khoroksa tini o panda o phai sok paikha chini kwcham former minister tai spokesperson Tipra Mothani chini Sir Mebar Kumar Jamatia, tai khoroksa chini khoroksa senior spokesperson Tipra Mothani chini Sir CK Jamatia, bono bo chwng rwmai yapharma bai khe tini o panda o lamsogwi nahalainai. Haino hai khwnakha chini o panda o chini Honorable CEM Sir Purna Chandra Jamatia, bono bo ang koinai yang dangsa kisa phainani bagwi chini sir no, tai chini volunteer no koinai chini Honorable CEM sir no yang o saka o chwng dangsa o khe chwng rwmai yapharwi bono chwng tini o panda o lamsogwi nahalainai. Oro gate gana o kisa borok yang bising habdi, phatani borok ma habi yang tongkha. Norok jara gate bwskango tongnai rok, tai kisa bwskango bisingo habdi. Hai khe phatani borok hap manglak. Phataro se borok kwbangma. Gate gana o kisa khali wngdi. O gate ganani borok rokno bisingo hapnani koyo. Chini borom gwnang former minister Mebar Kumar Jamatia, bono bo rwkha da? Okay, thank you. Mankha, mankha, okay, okay. Yes, Maharaj. Phaidi chwng tabuk chini salbo kisa bejwang tongma bagwi tai bwswk lerliya. Thaising kisa kwcharo chini ha bubagra phaimani bagwi chwng chini Honorable MLA ni kwcharo kisa disturb wngwi thangma bagwi haino teisa discontinue khaina bagwi ang chini sir no jora yapharnai haino hai. Hello. Hello. Ang tai bisi jora naliya. Tai chini oro phai sok paikha chini TTAADC hapangni chini Honorable CM. Tai chini bubagrano to chwng hambai ri kulpaiya. Tini kok khe obono. Tini chwng oro phunugwi rikha. Chini TTAADC no dokhol khainai hwnai rokno, tai TTAADC ni ha seknai rokno, tini chwng oro phunugwi rikha Khumulwngo, TTAADC no kebo dokhol khai maya, TTAADC ni ha kebo segwi maya, chwng Tipra Motha bubagrano tongnai, obo tini jotto chwng phunugwi rikha, hai kha takhuk tei bukhuk song. Bubagrano siniya kho, masa musuk, montri, Bubagrano jela dana pho. Bubagrano jela danani swkang Tripura rajyo amswk jail kotor kwrwi kho. Ei Tiprasa rok 14 lokho Tiprasa jela damani por se Bubagrano jela ma danai. Chwng tongsa jodi Bubagrano jela dai mangla khaisi. TTADC dokhol khainai pho. Norok khe khnakha. Age khai tamonsa? আমরা 28-এ 28 দখল করব। Miyani hwnkhaino আমরা বলে, আমরা বলতে আমাদের সব alliance partnerকে নিয়ে আমরা বলেছি hinwi ma saka. Age khe tamsa Tipra Motharok বেরিয়ে যাও, বের হয়ে যাও, kagwi thane, ongkhari thane hinwi sai tongna. Tabuk khe alliance partner, age khe TTADC o alliance kwrwi. Tabuk khe TTADC o Tipra Motha alliance o tongo. তাদেরকে নিয়ে আমি বলেছি 28-এ 28 hinwi ma sao tabuk khe. Tamni bagwi borok sai mankha TTADC o National Party ni kuno jaga kwrwi, Tipra Motha sara kuno sorkar gothon khai maya, obo srai srai sai mantha kaisi. Tini Khumulwng ni chini gathering 2026 TTADC election ya. Chwng TTADC election chwng haino painai. 28 ni bisingo 22 theke 24 ta tubui chwng sorkar gothon khainai. Obo kebo narwgwi maya tini chongna thaisi. Tini ni chini gathering 2028 Tiprasa mukhyamantri wngnai, obo no hoi tini srai srai saimani thangkha, tai kebo narwgwi maya chongna haisi. Kebo narwgwi maya. 2028 o Tiprasa mukhyamantri wngnani bagwi kebo narwgwi maya. Masa musu Tipra Motha yakarwi Bubagrano hamya sawi Greater Tipraland biyang thangkani swngnai rok sana muchungo. Chwng tabukbo Greater Tipraland yakarya, je chwng maya sa chwng andolon khainai, we are not compromise haisi. Chwng compromise khaya. Norok Roman horomno compromise khai phano, chwng Roman horomno compromise khaya. Maya sa jodi chwng fight khainai, chwng nanai nanai salsa ya salsa haisi yakar glak. Salsa ya salsa chwng nana yakarya haisi chwng. Jara compromise khainai thangthung, chwng compromise khaya, Tiprasa rok compromise khaya, Roman horof chwng nanai nanai haisi. ADC o direct fund chwng nanai nanai haisi. ADC o land right chwng nanai nanai, direct fund chwng nanai nanai, political right chwng nanai nanai, chwng yakarya, chwng compromise khaya. Jara tini compromise khainai rok Tipra Motha yakarwi rangni lub bai masa musu bai paijagwi tini Tipra Mothani hamya sao haisi. Nwng saichung sama bai Tiprasa rok kuno dino gosai naglak, Tiprasa rok chini bubagrani loge tongnai, thinango bo tongnai, ulo bo tongnai, chwng chini bubagrani loge haisi. Obo srai srai, tai kok salia, watwi bo phainai tongkha, tai chwng payasak, kaham khaino chwng o jaga o pai thanglainai, ayango kisa khali jaga tongkho, abo norok fill up khaidi, jara chini yang volunteer tongnai rok, norok bo yango chini borokno pass khai rohordi, tai jotono hambai, chini bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha, TWF, YTF ayuk lokthung, hambai jotono, thank you. Hello. Belai belai hambai, chini Honorable MLA sir no, bini nangkukmani kok, chini bagwi, bo samani bagwi, phaidi hai khe chwng tabuk, chini jora kwrwini bagwi, chini kwbangma program schedule tong phano, chwng kisa changes ma khlaikha, tabuk phaidi, chini bwskango, haino hai kok narwknani bagwi, chini hasteni Minister of State, chini boromano sir Biswaketu Debbarma, ang bono koinai chini bwskango kok thaisa thai narwknani bagwi. Hello. Hello. Bahai tongbai? Chini Tiprasa rok tini omono proman khai rikha. 2026 Bangladeshi ya, Tiprasa no Tiprasa, ADC no dokhol khaiphinai. Kono dino Bangladeshi rokno chwng ADC dokhol khainani riya. abo tini omo o pandani bisingtwino srai srai nukjagwi thangkha. Pandani borom gwnang chini bubagra, bubagrano khulumung yapharo. Tei chini o pandao phaisok paijak joto bubagrani warriors, jotonono khakchangma tei hamjakmung yapharo. Bono karwibo tini o panda bisingo jara achukjak, bachajak, specially jara lamao tabukbo chini o pandao phainai hinwi phaijak, lama borok bangmani bagwi yang bwskango phai manya, Dukmali hati jora tabuk chini o pandao phaijak lukurok kwchajak, joto lukuroknono khakchangma tei hamjakmung yaphar horo, chobani chibai yaphar horo. Tini o Khumulwngo chini motor stand o bubagrani ringjak thansani mari, thansani chobao phaisok paijak jotonono chobani chibai. Takhukrok bukhukrok, chwng sai mano Tripura hao chwng wngkha Tiprasa, chwng o hani original malik, chwng o hani original malikno chwng proman rinani bagwino bubagra chini bagwi chaitogwi samung.